Maremu, a wa gilli xabaran joranden ŋa, a famuyen ŋa, xifaren ŋa, kisino neman ŋa a kamma, a ga da wosi ɲa ummatunu dangani, kuro na daga xabaranun jiyara, wanda xabaranun ŋa o ni zura. Na toxo ti simmi ɲana ken dangani laxaray. A no simmando laxaray, a no barandi dunaxay. Nan daga xabaran xa zura, maremu, nonu sikke ya ni. Noni hanan ŋa, a yi sariya ŋa dunŋe ti kebe. A ya ni jurande kebe, a ga ɲaana ti nan duwa hurun dangani. A do na hinne muru, Alla maxa na ɲa huru ku dangani. A do xa nan timmandi laxaray, ke ya ni jurandi hanan ŋa kebe ya daganten ŋa ni. Jurandi hillandi, a ya ni kebe ga ni bida ŋa. A ya ni an nan daga xere xere ya xe ma xabaranun kamma, ma xabaran ganun ŋa, an ga patini ti Qur'anan xaraŋen ŋa, ma an ga sallini no ŋa, ma an ga xurusini no ŋa, a do kuntanun ŋa, an ga da xabaran ganun ɲa ga batiran ŋa. A di ke bida kundu, a ya kille ɲa ni katta yillan kappen ŋa. Sikkandin ŋa, a ya ni jurande kebe ga ni yillan kappen juranden ŋa. A ya ni nan daga xabaran ganun jura, kudo nan daga duwawu muru bakka xabaran ganu ku dunkono, a ya ni hurukuya, kudo hurukuda naha. A yo nan daga laxaru xase kattiya, ma nan laxaru xase tiya. Ma ga nan daga xurusundi i dangani, huruku dangani. Ma na tekilla ga huruku dangani. A do kuntano gella Allan batun ŋa. Ken ni hiyayi, kun ŋa Allan batu i ga nta gemme yonkinte su dangani ma ga nta ɲa, ma i ga nta gemme hoho dangani ma ga nta ɲa Alla baane yi, tabaraka wa taala. A di ken ni yillan kappe ɲa yi, ke golle be o ga da ko kundu, ken ni yillan kappe ɲa yi. A ta wa dagana juranan dangani, kebe ga teli xabaranun jura, a na kuɲinde ɲabari xabaran ganun ŋa, mana a na huruku, a ni kuɲi, ken biren ŋa a na duwa yemmen dangani kebe ga daga a jura, a do xa na duwa huruncu dangani ku benu ga xabaran ganu ku noxondi. Ti hadise ŋa ga bogu bakka Bureda yi, Alla ga na dunŋa maxa, a ti Alla fare ni a kiso ne ma ŋa maxa, a ga o xaranŋundini. Biran be ŋa o ga na bogu xatta xabaran ganun ŋa. A na to dangani xa ti kise ŋa a kamma, "Salamu alaikum ahla diyari min almu'minina wal muslimin." A na ke ko, a na ti, "Wa inna insha Allahu lahiqun." Alla fare ni ga kono sahaban dangani, walla ɲaga har no kisi no tanga no laxiya. Salamu alaikum.